Prologue. Comme les prêtres catholiques, sous les rideaux de pourpre, autour de la chasse où sont les reliques, brillent dans leur mystique amour les longs cierges aux flammes pures, fauve la nuit, pâle le jour, qui jette des lueurs obscures sur les bijoux tristes et noirs, perdus dans l'or des ciselures. Et de même que, tous les soirs, ils font autour du reliquaire fumer le léger encensoir, dédaignant la douleur vulgaire qui pousse des cris importants dans ces poèmes je veux faire. À tous mes beaux rêves défunts, à toutes mes chères reliques, une chapelle de parfums et de cierges mélancoliques. Vers le passé, longuement poursuivi par le spleen détesté, quand je vais dans les champs par les beaux soirs d'été, au grand air rafraîchir mes tempes, je ris de voir, le long des bois, les fiancés cheminer lentement, deux par deux, enlacés, comme dans les vieilles estampes. Car je dédaigne enfin les baisers puérils et la foi des 16 ans, fleurs brèves des avrils, éphémère duvet des pêches, qui fait qu'on se contente et qu'on est trop heureux si la femme qu'on aime a les bras amoureux, l'âme neuve et les lèvres fraîches. Elle est évanouie à jamais, la candeur qui fait que l'on sait prendre un petit air boudeur qui n'est bien qu'à travers le voile, et qu'on n'a pas de mots assez ambitieux pour dire à ses amis qu'elle a de jolis yeux, couleur de bleu et d'étoiles. Mais c'est la fin, mon cœur, quitté des anciens vœux, ne sera plus le charme infini des aveux et ce bonheur qui vous inonde. Parce qu'un soir de mai, dans les bois, à Meudon, sur votre épaule avec un geste d'abandon, elle a posé sa tête blonde. Et pourtant j'ai connu tout cela, j'ai connu, même ces doux projets de bonheur ingénu, dont l'âme si bien s'accommode. L'hiver, le coin du feu, la chambre au sourd tapis, et, dans un frais berceau, deux enfants assoupis, auprès de leur mère qui brode. Mais cet espoir, hélas, d'un avenir doré, ces apparitions, ces rêves ont duré, le temps d'une aube boréale. Et mon esprit partit au pays fabuleux, où l'on pense cueillir les camélias bleus et trouver l'amour idéal. Là, j'ai beaucoup souffert, et j'en reviens meurtri. En d'indignes plaisirs à jamais j'ai flétri les saintes blancheurs de mon âme. Je reviens du rivage où j'avais immigré, et j'ai le front très pâle, et cependant, malgré ce que j'ai souffert par la femme, malgré ce cœur brisé, sans espoir et sans foi, ces débauches qu'on fait à la fin malgré soi, comme de hideuses besognes, sans cesse je retourne à mon passé riant, ainsi qu'au premier froid toujours vers l'Orient, reviennent les blanches cigognes. Solitude. Je sais une chapelle horrible et diffamée, dans laquelle autrefois un prêtre s'est pendu. Depuis ce sacrilège effroyable, on a dû la tenir pour toujours aux fidèles fermés. Plus de croix sur l'autel, plus de cierges assidus, plus d'encensoir perdant son âme parfumée. Sous les arceaux déserts, une funèbre armée de feuilles mortes court en essaim éperdu. Ma conscience et cette église de scandale. Mes remords affolés bondissent sur les dalles. Le doute qui faisait mon orgueil me punit. Obstiné sans grandeur, je reste morne et sombre et ne puis même pas mettre mon âme à l'ombre du grand geste de Christ qui plane et qui bénit.
L'adagio. La rue était déserte et donnait sur les champs. Quand j'allais voir, l'été, les beaux soleils couchants, avec le rêve aimé qui partout m'accompagne, je la suivais toujours pour gagner la campagne. Et j'avais remarqué que, dans une maison, qui fait l'angle et qui tient, ainsi qu'une prison, fermée au vent du soir son étroite persienne, toujours à la même heure, une musicienne, mystérieuse, et qui sans doute habitait là, jouait l'adagio de la sonate en la. Le ciel se nuançait de vert tendre et de rose, la rue était déserte, et le flâneur morose et triste, comme sont souvent les amoureux qui passaient, l'œil fixé sur le gazon poudreux, toujours à la même heure, avait pris l'habitude d'entendre ce vieil air dans cette solitude. Le piano chantait sourd, doux, attendrissant, rempli du souvenir douloureux de l'absent, et reprochant tout bas les anciennes extases. Et moi, je devinais des fleurs dans de grands vases, des parfums, un profond et funèbre miroir, un portrait d'homme à l'œil fier, magnétique et noir, des plis majestueux dans les tentures sombres, une lampe d'argent discrète sous les ombres, le vieux clavier s'offrant dans sa froide pâleur, et dans cette atmosphère émue, une douleur, épanouie au charme ineffable et physique du silence, de la fraîcheur, de la musique. Le piano chantait toujours plus bas, puis un certain soir d'août, je ne l'entendis pas. Et puis je mène ailleurs mes promenades lentes. Moi qui fuis les foules turbulentes, je regrette parfois ce vieux coin négligé. Mais la vieille ruelle a, dit-on, bien changé. Les enfants de l'entour y vont jouer aux billes, et d'autres pianos l'emplissent de quadrilles. À tes yeux, telle, sur une mer houleuse, la frégate emporte vers le nord les marins soucieux. Telle mon âme nage, abîmée en tes yeux, parmi leur azur pâle aux tristesses d'Agathe. Car j'ai revu dans leurs nuances délicates le mirage lointain des Édens et des cieux, plus doux que ferme à nos désirs audacieux, la figure voilée et sombre d'une hécate. Hélas, courbons le front sous le poids des exils. C'est en vain qu'aux genoux attiédis des amantes, nous cherchons l'infini sous l'ombre de leurs cils. Jamais un rayon d'amour sur ces ondes dormantes ne vibrera, sincère et pur, et les maudits ne retrouveront pas les anciens paradis. Et Nunc et Semper. Sous l'éclat blanc du jour, sous la fraîcheur des cèdres, sous la nuit où poudroie un peuple de soleil, longtemps j'ai promené mes souvenirs, pareils aux tragiques douleurs des sapphos et des phèdres. Mais l'azur clair, les bois profonds, les blondes nuits, en moi n'ont point versé leur influence calme. Sous les astres, sous les rayons et sous les palmes, sans espoir je promène encore mes ennuis. Que la forêt frémisse ainsi qu'un cœur de harpe, ou que le soir s'embaume au calice ouvert, le son ou le parfum des mots jadis soufferts descend sur ma pensée en funèbre écharpe. Âme triste des fleurs, chaste frisson des bois, me haïssez-vous donc, puisqu'il faut que je sente dans vos arômes chers les baisers de l'absente, et que j'entende dans vos échos vibrer sa voix.
Les longs récits autour du poêle, à la caserne, la guinguette et l'amour ne sont plus de saison. Boucle ton sac et sangle à terrain la giberne, conscrit, le régiment change de garnison. La route est sèche et blanche, et lointain l'horizon. Si tes pieds sont meurtris, marche dans la luzerne, et ne regarde pas le haut de la taverne, les traînards ont la belle étoile pour maison. Je suis du régiment de misère. La tombe, dernière étape, est loin encore, et je succombe de fatigue, de faim, de soif et de chaleur. Je marche, sans espoir que mon tourment s'apaise, et, comme un soldat fait de l'arme qui lui pèse, je n'ai pu que changer d'épaule ma douleur. Sous les branches, palpitante encore du bal, elle voulut, la blonde fille, m'accompagner jusqu'à la grille où j'avais lié mon cheval. Malgré l'appel des ritournelles, au jardin nous nous attardions, et les choses que nous disions étaient tristes et solennelles. Nous avions pris le long chemin, nous avions pris le chemin sombre. Je ne la voyais pas dans l'ombre, mais je la tenais par la main. Nos baisers rythmaient nos paroles et nous suivions, tendre hélas, la voûte obscure des lilas qui s'étoilait de lucioles. Ma chevelure baignait, comme dans l'eau les pleurs d'un saule, son front posé sur mon épaule, son doux front qui s'abandonnait. Et pour que l'opaque ramure couvrit notre rêve enchanté de silence et d'obscurité, la brise apaisait son murmure. La trêve, la fatigue nous désenlace. Reste ainsi, mignonne, je veux voir reposer ta tête lasse sur l'or épais de tes cheveux. Tais-toi, ce que tu pourrais dire sur le bonheur que tu ressens. Jamais ne voudrait ce sourire chargé d'aveux reconnaissants. Sous tes paupières abaissées, cherche plutôt à retenir, pour en parfumer tes pensées, l'extase qui vient de finir. Et pendant ton doux rêve, ami, accoudé parmi les coussins, je regarderai l'accalmie vaincre l'orage de tes seins. Bouquetière. Un maître, de qui la palette se plaisait aux sombres couleurs, à peint un élégant squelette, portant un frais panier de fleurs. Près de lui la danse macabre, comme les plis d'un noir drapeau, on doit érêtre à grands sabres et collier la pipe au chapeau. Moine chauve, roi lourd d'hermine, bourgeois à ventre de bedeau, mendiants fiers de leur vermine, l'emplâtre à l'œil, la locodo. Tous passent en lançant des filles, ou marchant d'un air rogue et sec, ou clochetant sur des béquilles, au son du fifre et du rebec. Pourtant la bande tout entière suspend sa danse et son caquet devant la maigre bouquetière, et chacun lui prend un bouquet. Vieil artiste mélancolique, quels sont ces fous? Dans quel dessin cachent-ils comme une relique ces fleurs mortelles dans leur sang? Je ne sais, mais sur ma poitrine, souvenir des amours défunts, une fleur jadis purpurine a vécu ses derniers parfums. Ainsi qu'on fait d'une amulette, je la garde là,
mais j'en meurs. Je songe au morne squelette, prodiguant ses funèbres fleurs. Le cabaret. Dans le bouge qu'emplit l'essaim insupportable, des mouches bourdonnant dans un chaud rayon d'août, l'ivrogne, un de ceux-là qu'un désespoir absous, noyé au fond du vin son rêve détestable. Stupide, il remuait la bouche avec dégoût, ainsi qu'un bœuf repu ruminant dans l'étable. Près de lui le flacon, renversé sur la table, se dégorgeait avec les hoquets d'un égout. Oh, qu'il est lourd! Le poids des têtes accoudées, où se heurtent sans fin les confuses idées, avec le bruit tournant du plomb dans le grelot. Je m'approchai de lui, pressentant quelque drame, et vis que dans le vin craché par le goulot, lentement il traçait du doigt un nom de femme. La vague et la cloche. Une fois, terrassé par un puissant breuvage, je rêvais que parmi les vagues et le bruit de la mer, je voguais sans fanal dans la nuit, morne rameur, n'ayant plus l'espoir du rivage. L'océan me crachait ses baves sur le front, le vent me glaçait d'horreur jusqu'aux entrailles. Les lames s'écroulaient, ainsi que des murailles, avec ce rythme lent qu'un silence interrompt. Puis tout changea. La mer et sa noire mêlée sombrèrent. Sous mes pieds s'effondra le plancher de la barque. Et j'étais seul dans un vieux clocher, chevauchant avec rage une cloche ébranlée. J'étreignais la criarde opiniâtrement, convulsif et fermant dans l'effort mes paupières. Le grondement faisait trembler les vieilles pierres, tant j'activais sans fin le lourd balancement. Pourquoi n'as-tu point dit au rêve où Dieu nous mène? Pourquoi n'as-tu point dit s'il ne finirait pas l'inutile travail, l'éternel fracas dont est faite la vie, hélas, la vie humaine? Une sainte. C'est une fille en cheveux blancs. Elle est pâle et maigre. Un antique et grossier chapelet s'égrène, machinal, sous ses doigts à mitaine. Sans cesse remuant ses lèvres puritaines, d'où tombent les patères austères et les avées, et laissant son tricot de laine inachevé. Droite, elle prie, assise au coin d'un feu de veuve, dans sa robe de deuil rigide et toujours neuve. Le logis est glacé comme elle. Le cordeau semble avoir aligné les plis droits du rideau, que blêmit le reflet pâle d'un jour d'automne. Et, s'il vient un rayon de soleil, il détonne, et sur le sol découpe un grand carré brutal. Le lit est étriqué comme un lit d'hôpital. L'heure marche sans bruit, sous son globe de verre. Tout est froid, triste, gris, monotone et sévère. Et près du crucifix penché comme un fruit mûr, deux béquilles d'enfant, en croix, pendent au mur. C'est une histoire simple et très mélancolique, que raconte l'étrange et lugubre relique, et baiser sur les mains froides des vieux parents, la bénédiction tremblante des mourants. Et puis deux orphelins tout seuls, petits frères, effillants, étiolés, qui souffrent et qui se serrent, frileux, contre le sein d'un ange aux cheveux blonds.
La grande sœur, si pâle avec ses voiles longs, qui, la veille, devant le linceul et le cierge, jurait aux parents morts, à Jésus, à la Vierge, d'être une mère au pauvre enfant, frêle au roseau. Ce sont les petits bras tendus hors du berceau, la douleur apaisée un instant par un conte, l'insomnie à la voix de l'horloge qui compte, l'heure très lentement, les réveils pleins d'effroi, les soins donnés, les pieds nus sur les carreaux froids, les baisers appuyés sur la trace des larmes, et la tisane offerte, et les folles alarmes, et le petit malade à l'aurore n'offrant qu'un front plus pâle et qu'un sourire plus navrant. Ce dévouement obscur a duré 10 années, beauté et jeunesse, fleurs loin du soleil fané, tout fut sacrifié sans plainte et sans regret. Et quand, par les beaux soirs, un instant il ouvrait, à la brise de mai charmante et parfumée, la fenêtre de jour par prudence fermée, il laissait ses regards errer à l'horizon, une toux de l'enfant refermait sa prison. Elle est libre aujourd'hui, c'est une pauvre vieille, toujours en deuil, dévote, ascétique, pareille aux béguines qu'on voit errer dans le couvent. Libre, pauvre âme simple et douce, bien souvent, elle songe, très triste, à son cher esclavage, et tout bas, d'une voix sourde, presque sauvage, elle dit « Il est mort !» Puis elle s'attendrit et reprend. Il avait déjà beaucoup d'esprit. Quand il était méchant, il m'appelait madame. Il est mort, le bon Dieu l'a pris, sa petite âme a des ailes, il est un ange au paradis. Sans quoi serait-il mort? Quelquefois je me dis que Dieu prend les enfants pour en faire des anges. Puis il avait des mots et des regards étranges. Peut-être qu'il était ange avant d'être né. Tes pleurs de chaque jour, aux pauvres condamnés, valent bien tous les longs orimus qu'on prodigue. Puis un signe de croix était une fatigue pour son bras. Il savait sourire et non prier. Il est mort une nuit. Je l'entendis crier. J'accourus, je penchai la tête vers sa couche. Sa dernière haleine a passé sur ma bouche. Et depuis ce temps-là, je n'ai plus de gaieté. Le lendemain, des gens sombres l'ont emporté. Pauvre martyr, sa bière était toute petite. J'ai laissé sur son cœur sa médaille bénite. Cela fera plaisir au bon Dieu, n'est-ce pas? Il est au ciel. Hélas, est-il heureux là-bas? Les anges, on se fait parfois de ces chimères, ont-ils sont des enfants aussi bien que les mères? Je doute. Pardonnez, Seigneur, à mon regret, et baissant ses grands yeux, où l'âme transparaît, elle active le cours rythmique et monotone de son long chapelet. Et le soleil d'automne, qui dort les carreaux de ses rayons tremblants, met de vagues lueurs parmi ses cheveux blancs. Rédemption. Pour aimer une fois encore, mais une seule, je veux, libertin repentant, la Vierge qui, rêveuse aux genoux d'une aïeule, sans m'avoir jamais vue, m'attend. Elle est pieuse et sage, elle dit ses prières, tous les soirs et tous les matins, et ne livre jamais aux doigts des chambrières ses modestes cheveux châtains. Quelquefois, le dimanche, en robe étroite et grise, elle sort au bras d'un vieillard, laissant errer la vague extase et la surprise innocente de son regard. Les oisifs n'ont point de pensée d'infamie devant ses yeux calmes et doux, lorsque dans les jardins, chez les fleurs, ses amis, elle arrive à ses rendez-vous. Elle est ainsi, n'aimant que les choses fleuries, préférant, pour passer le soir, les patients travaux de ses tapisseries au sourire de son miroir. Elle a le charme exquis de tout ce qui s'ignore. Elle est blanche, elle a 17 ans, elle rayonne, elle a la clarté de l'aurore, comme elle a l'âge du printemps. Les heures de longs jours pour elle passent brèves, et, s'exhalant comme un parfum, elle voit chaque nuit des blancheurs dans ses rêves, et toute sa vie en est un. Telle elle est, ou du moins je la devine telle, lisse candide, signe ingénu,
Je la cherche, et bientôt, quand j'aurai dit c'est elle, quand elle m'aura reconnu, je vais lui donner tout, ma vie et ma pensée, ma gloire et mon orgueil, et veux choisir, pour la nommer enfin ma fiancée, et nuit propice aux aveux. Elle viendra s'asseoir sur un vieux banc de pierre, au fond du parc inexploré, et me regardera sans baisser la paupière, et moi, je m'agenouillerai. Doucement dans mes mains, je presserai les siennes, comme on tient des oiseaux captifs. Je lui conterai des choses très anciennes, les choses des cœurs primitifs. Elle m'écoutera, pensive et sans rien dire, mais fixant sur moi ses grands yeux, avec tout ce qu'on peut mettre dans un sourire, d'amour pur et religieux. Et ses yeux me diront, éloquence muette, ce que disent à demi-voix les amants dont on voit les claires silhouettes blanchir l'obscurité des bois. Et sans bruit, pour que seul je puisse entendre l'ineffable vibration, jusqu'à moi son baiser descendra, grave et tendre, comme une bénédiction. Et quand elle aura, pure, à ma coupable lèvre, donné le baiser baptismal, sans doute je pourrai guérir enfin ma fièvre et t'expulser, regret du mal. Ouais, bien qu'autour de moi plane toujours et rôde l'épouvante de mon passé, que mon lit garde encore ta place toute chaude, au désir vainement chassé. Je pourrais, nix horrible, sirène, secouer enfin la langueur de mes sens et purger, ô femme, la gangrène dont tu m'as saturé le cœur. Ici que fait du phare brûlant dont il se grime l'histrion chanteur d'opéra, ou comme un spadassin essuie après le crime l'épée atroce sous son bras.